tersedia kita jalan tol. Ratna ke gimana si Ratna kak? Mana? Ratna ke gimana? Ah. Ini si Ratna deh. Itu apa? Nah si Ratna kan dia. Kakak dia tuh. Kita berada di jalan Pelabuhan 2 Cipanungan. Sop durian. Waduh. Bagus. Ikan air laut. Padang bergelomen. Aduh. Apaan nih? Jamu mahal tak. 18.500. Sancrot deh.